oyentenan di Voz di Boneiru 94.7 i tambe riba tur plataformanan. Nos tin awe tardi un programa digital. Pa promé bia nos ta ban digitalmente i nos ta ban kombersá ku un artista konosí di Boneiru. El a kuminsá kanta den bandanan The New Friends, tokando den hotel huntu ku e menernan Willy den Boef i tambe Libier. Djeinan el a sigui kanta ku drama musikal. Despues di drama musikal e ta el a kanta ku Glenn and Friends i For Young Boys. For Young Boys, el a keda den For Young Boys huntu ku Glenn and Friends, despues a sali for Glenn and Friends, sigui huntu ku For Young Boys i Magic Sound. Magic Sound huntu ku Samuel Jacobs. Despues Samuel a bai Kòrsou i el a lanta un, nan a lanta un banda pero ku no a keda muchu, ku tabata yama Mutes i despues di Mutes el a nan a lanta un banda huntu ku Reinald Cecilia ku tabata yama Suave. I di ken nos ta papia aki? Pasobra despues el a bai Aruba. Ora ku el a yega Aruba e ku e kantamentu ta den su sanger i tambe toka, el a disidí di bai den den banda WMT, despues sigui pa Mega i tambe Search. Anto te ku awe e ta den e banda Rincon Boys. Di ken nos ta papia aki? Nos ta papia di Shendel Beaumont. Bon tardi Shendel. Bon bini den nos programa digital Kombersando ku Emma. Si, ya e komunikashon lo a kibra aina e no tei, e ta tei la bai bek. Shendel, ora ku bo ta kla, djis bisa mi tei, mi ta on, pasobra awor bo a bisa mi bo ta on. P'esei nos a kuminsá rápidamente introdusiendo bo komo kantante i músiko, tambe kompositor. Shendel Beaumont ta residensiá awor aki pa años kaba na na Aruba i ayanan den lastu tempunan aki nos ta mir'é hopi riba tarima tantu kanta koro ku bandanan grandi, orkestanan huntu ku un momento huntu ku Raul Piar. Kla, te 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 despensa net mi mester ayuda. Ya, mi kier sa tin un tiki ey a ter aki. Chendel, nos ta kla, programa cuminsa caba. Con ta cu bo? Contento di mira bo. Feliz tardi na Emma, feliz tardi na tur nos oyentenan tambe. Un momento, un momento. Laga nos wak e bos, e stem tin cu sali pa asina e nos sigui combersa, ya? Stem no ta, e stem no ta ei? Ya, awor, poco poco Ah, ok, e ta ok, ok. drentando. Si, con bay cu famianan ay, na ay banda? Aki banda famianan nos, nos ta bayendo bon, nos ta bon de aina, danki Dios, tur cos ta ganando bon. Sí, mi a, mi a caba introducí bo di loke nan cu Shendel a conta mi di tur e bandanan cu a estrena den dje na Boneiru. Despues nos a yega Aruba y mi a conta tambe di e bandanan cu bo a canta of ta toca den nan, WMT, Mega y Search. Anto te cu nos a yega awor cu Rincon Boys, si? Yes. Corecto. Tin diferente agrupacion cu cu mi a milita den dje, un mas tanto aña que otro. Pero mi por bisa cu cu tur a bay tur a bay bon. Den mayoria di nan mi ta tin canticanan cu tabata exito, ke men. Anto, ya, awor cu nos a cu Rincon Boys, Ke tu bai den e barco di Rincon Boys? ta luchando ke ta bai sigui bai dilanti. Sí, i mi mi a mira bèrdat pasobra Rincon Boys aki den studio nos tin un par di piesanan di Rincon Boys. Kisas mas aworó ta bisa mi kua nos toka pasobra loke nan ku a bisa mi ku a manda via mail nos no a risibí nada. E ora ei nos lo toka algu djakinan mes, pero e videoclip sí di aña pasá di Ta Nos Hende, Ta Mi Hendenan, esei sí nos lo draai djis aki pa nos oyentenan i tambe televitentenan por por mira atrobe pasobra awor aki tur dia nos ta televishon ta pasa nan Kada ratu asina sera konosí mas ku nos artistanan boneriano ku ta pafó di Boneiru. I nos a papia di mi sa kiko bo ke konta nos di di Rincon Boys te ku awor òf bo keda papia tambe ta algu di Boneiru ku bo a graba kua tin piesanan grabá na Boneiru promé ku Rincon Boys? Korekto, pasobra e promé banda ku eigenlijk mi a kuminsá militá den dje tabata The New Friends huntu ku Willy den Boef, pero tabata un banda mas tantu nos ta toka na na hotel. Sí. No tabata un banda ku ku nos tabata ègt realisá grabashonnan. Despues mi a forma parti di drama musikal i tambe Glenn and Friends. Anto mi promé Kantikanan ku mi a graba tabata huntu ku Foyan Boys. Aha. Foyan Boys nos a realisá grabashonnan, mi a kòrda mi a kanta, mi promé kantika tabata Ay Shoni Babaru. Ay Shoni Babaru ta kon bo a sinti bo kurason. Si. I esei boso a kant'é gewoon grabá òf a dun mee na festival? Pasobra mi ta kòrda ku bo a skibi bo a kanta un wiri tambe. Esei ta a partisipá na festival? Sí, esei a partisipá na na e wir ta esun a partisipá den festival Kanto Krioyo. Anto despues nos a pone esei tambe riba riba un CD, riba un compacto. Oké, aha. I Johnny Babaru. Awor kon bo a yega na e komposishon? Paso bo ta konosé Johnny pasobra segun mi bo nase tempu ei. No, m'a m'a tende historia di Johnny Babaru si via via mi wela. En paz descanse. Pechi, anto el el a conta mi eigenlijk di Shorty Babaru, pero e tabata un cantica cu mi tabata tende Grupo Waterpana toca, anto semper mi ta gusta e cantica, semper semper mi ta gusta e cantica, anto mi a cuminsa cant'e e ora ey cu Foyan Boys. Anto e ora nos a bay, nos a acerca George Cultura, ami cu Salomon Anthony, anto nos a puntr'e Pa graba e kantika ku nos por haña e kantika e le e tur e letranan manera nan mester ta pa nos graba nan. Anto mi ta kòrda den algu prèt su tras pasobra e e e Shoni Wabaru e kantika ei e tempu nos a graba na na Kòrsou sika Remy. Anto nos a te den studio na Kòrsou kla pa graba e kantika anto e e papel ku tur e letranan a keda pone ei. Tabata ful un kopa nos a yama Boneiru pa pa bisa nos e palabranan un pa un. Mi mama mester bisa mi palabranan un pa un pa mi skibi nan riba papel bek atrobe enton pa nos pa asina nos a graba. Ta un descuido esei ta tanto ku papel a keda Boneiru. Mi ta kere e e e entusiasma e e e kono bisa e e asina gana pa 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 ta e prome biaha ku a hekela bai drenta un studio di grabashon. Anto mi ta kere e gana ta asina hopi pa pa realisa un grabashon anto ku e kantika ku mas mi ta gusta anto mi ta kere antes sèf mi sa lek papel keda kas. Ta kosnan ku ta pasa si semper. Sigur sigur sè sè sè. Antes ei tabata bo prome grabashonnan. Shoni baba. Si e ora ei ja bo a graba bo Shendler graba tambe ku Magic Sound of no of ta ku Suave? Ku Magic Magic Song promé. Ah. Paso momento ku mi tabata den den Foyan Boys, e jamar. El a kita. Bateria. Ya, ok, ok. Den charge? Si, nos programa ta digital awe, tin un par di cosnan chikitu, pero e ta bai si, ta bai. Nos ta bai, nos ta drentando innovacion, Voz di Boneiru, anto pa mi tambe ta algo great di sinta mira bo, conversa cu bo. Sa e ta parti mas great con innovacion ta ta hiba nos awor. Anke nos ta leu fe otro, pero den. Sistemanan asina aki nos por ta serka otro bes pa kombersá manera Sigur, semper, sigur. sa manera normal, abo por I desi. i awor aki Hasta nos oyentenan por yama tambe den studio 717 8273 i duna bo un saludo òf un palabra di sosten òf konta tempu ku boso ta huntu aki den banda na Boneiru. Nos nos musikonan por yama libremente òf e fannan di bo, si famia, tur por yama. Asina ei duna bo duna un palabra di sosten na Shendel Beaumont. Hopi great, hopi nice. Si. Mi ta contento cu diripiente, no diripiente, cu di asina mi a puntra bo cu bo ta cla pa a combersa cu mi awe. Hopi great tambe. Hopi, si. Si. Ai, ai, atrobe. Anto mi despues mi a drenta Magic Song casi mente despues un siman nos mester a realisa un grabacion na Corsou den un festival cu nan ta tene live na Curaçao Festival Center pero nos mester a haña e cantica via Jimmy Doran anto e cantica yega net net dos dia prome cu nos mester a bay Corsou. Anto mi no haña chèns pa train e kantika e ora, anto dor ku Benoni tabata sa dje kantika kaba, anto e ora el a el a realisá e grabashon. Despues e próksimo CD ku Magic Sound a sali, anto e ora mi a kuminsá graba huntu ku Magic Sound. I nos lo por tin un e piesanan ei akinan kon yam'el e piesa Magic Sound? Un di nan hopi Konosí ku a graba un dokumentu e tabata yama Bakoba, un di nan ta yama Dugudons. Dugudons. Juist. Esei Dugudons eigenlijk ta riba un un CD solista ku a ku a saka tambe e tempu ei. Alblief? Single. No, niun di dos nos no tin aki na studio. Ah, ok, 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 ok. Ma nos mester haña algu di bo, sí. No, nos tin e. Ai, sí. Mi tin Carta di Amor, mi tin Un Sunchi, mi tin. Un Sunchi. Wapadushi Bai. Wapadushi Wapadushi Bai ta, ta, ta ku Rincon Boys. Sí. Awel. Mi tin unu ku yama Un Sunchi. Un Sunchi. Un Sunchi ku Magic Song por ta, no? Òf ta Suave? No tin nada skibí, gewoon. Carta di Amor. Ah, sí, sí, sí. Eseinan tabata, eseinan tabata huntu ku Magic Song segun mi. Tabata huntu ku Suave. Mi no ta kòrda presis. Pero kua nan bo ta kere ku nos por bai skucha ora aki pa nos bin bèk riba e tempu ayá? Nos nos por skucha esun di Ultimo Karta. Ultimo sunchi of. Carta di amor. Carta di amor, carta di amor. Si, si. Nos, nos ta keda riba pantaya, pero nos ta scucha e pieza, no? Ok, ok. Carta di amor. Mi no sa con pa bisa bo. Kisas lo bo yama mi loko o kisas ku ta fresku mi ta Pero e kos aki lo mester sali na kla Ta bo presensia, bo bunitesa A pone mi sinti ku mi ya enamora Ta parse ku abo a habri e porta Di mi kurason i pasa bin paden Ta tur esei a sosode E prome bia ku ba chispa na banda mi Ma antoha p'e siguiente bia Ku miedu ke lo no yega nunka mas Pa mi sorpresa e siguiente siman Ya e mesun situashon a bolbe presenta E biaha aki m'a komunika I m'a skucha un bos angelical ta sona. Mi no sa kon lo bo tum'é, lo mi no pidi hopi di bo. Mi ta un hende hopi simpel, djis bo amistad ta sufisiente. Pero si akaso tu iba sinti algu pa mi, ay mi ta pidi bo por fabor no lag'e muri, m'a expres'é. Presencia y bo voz mi ke bo avisa Dje forma ki mi ta expresa Kisas lo mi por conquista Pa abri e porta di mi corazon Ata bo sinta pared. Esaki ta mi carta, mi piropo, mi gustabo, mi ke stimabo. Esaki ta mi carta, mi carta di amor. Carta di amor. Carta di amor. Esei tabata Carta di Amor. Esei ta temporada cu Chandel tabata na Boneiru. Y nos ta keda un tiki mas Boneiru of nos ta ban cuminsa combersa di Aruba? So, mi kier sa Aruba tin hopi koe conta. Si, si, si. Sigur, sigur na, na Aruba. Sigur, sigur tin hopi ko, hopi, kon nan ta bisa, lokualnan ku ma, ku ma, ban bisa agrupashon musikalnan ku m'a presentá den dje, hopi, hopi kantikanan ku m'a graba, hopi nan mas tantu tabata na Aruba. Aunke ku na Boneiru huntu ku Magic Sound tambe m'a graba hopi, pero ku na Aruba tambe nos a hasi hopi tòg. Parti musicalmente. Sí. E ultima biaha m'a mira Shendel a canta coro pa e festival di Himno y Bandera, segun mi. Ta berdad? Correcto, sí. Sí? Sí, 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 sí. Esey E ta tabata, ta e tabata ultimo. hunto cu, hunto cu Raul Piar. Sí, sí. Cu nos a, nos a, a canta coro hunto cune pa E festival di celebracion di Dia di Betico cu tabata 24 di februari y 18 di maart, pa 18 di maart tambe. Esey ta prome biaha cu a canta coro e aña aki? Cu pa Raul? Si, p'e aña aki si. P'e aña aki si, si. Si, si. Y esey tabata como corista. Pero Shendel ta te ainda riba e cuarta. Bo ta bezig mas riba cuarta y canta. Semper bo a haci esey. Sí. Cuarta tabata un di instrumentonan cu mi a cuminsa domina cu mi ta tin cuanto aña? Bo bisa 13 aña mas o menos. Mi tata mi ta gusta cuarta si no, nos ta bay na cas di Mario Vriend, en paz descanse tambe. E eigenlijk seca Mario Vriend mi a cuminsa mas tanto. El a kusa mustra mi e akordnan bastante ku musikanan krioyo, San Juan, San Pedro, Simadan keseinan. Anto semper nos tonga palo banda di kas, anto despues bai sika dje pa sinta praktiká riba kuarto. Anto te na momento ku mi tata kumpra un kuarto, anto e ora ei mi ta praktiká riba kuarto na kas mes. Ah, asina bo a sigui te ku awor ku bo ta. Te ku awor ku el a keda un instrumento semper mi a dominá. I e, por ehèmpel, den e videoclip di Ta Mi Hendenan, mes mi a mira ku Chendel ta tokando i kanta Ta Mi Hendenan. Korekto. Eigenlijk, ami, eigenlijk di mi mes mi tabata kier mas tantu pa den videoclip a presentá so, pero e producer den momento a bisa mi ku Bin ku e kuarta pasobra tur hende konosé mi ku mi ta kanta i toka kuarta ke men den e clip mi mester ta e persona ei. Ke men di di ku mi bin ku e kuarta no laga e keda atras bin kuné pasobra ta esei bo mi ta tur hende kustumá mira mi hasi ke men para kanta ku mi kuarta den man to ya ta lokual ku nan a bisa nos a bal bin kuné di biaha. Hopi bon. I e videoclip ei kon a yega na Gion i yega Cu un videoclip asina bunita. Jeon, Eigenlijk nos a yega, eigenlijk el a acerca nos fe casi dos aña pasa. El a papia cu Tirso, pero pa pa realisa un cantica, un grabacion, pero despues ya e e nos no topa otro mas anto. Of cu nos topa otro ta ta conversa enteramente otro cos. Anto. E pa e realisá e kantika aki, el a komuniká ku Tirso den un mardugá. El a manda Tirso app, ma ainda ora Tirso a lanta el a skucha e voice app nan, el a manda nan pa mi. Mi a skucha nan, anto den e voice app Jeon a kanta parti dje kantika, anto e ta bisa nos niki grab'é, graba numa, anto ora nos ora nos kaba graba yam'é e ta bin kanta. Anto mi di ku Tirso, bo sa, miñó nos ban sinta kuné, pasobra ku kisas nos ta pensa pa hasi algu, anto kisas dor ku e a a a bai mas, ban pone mundialmente, por ta su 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 pensamentu ta otro pa hasi algu ku e músika krioyo, kual no ta lokual ku nos ta pensa pa hasi. Anto ora nos ta sinta kuné, anto asina nos ta sinta huntu, sinta formulá ful. Si tin bia e kosnan internet tambe ta un ròl no. El a pega un ratu mi ta sigui papia un ratu i Jeon a aserká Rincon Boys pa asina e a realisá e videoclip òf e grabashon promé di ta mi hendenan i despues nan a hasi un videoclip tambe ku ta mundialmente konosí. I ta bale la pena ku ora ku un un artista asina aserká un grupo, nan aseptá mesora pa por graba, hasi un grabashon ku nan pasobra ya nan ta konosí mundialmente, anto ta hasi tambe e otro un grupo e tambe mas konosí pa tur, pa mundialmente. I mi ta haña esei Hopi bon ku boso a aseptá pa asina awor aki tur hende ta konosé Rincon Boys. I tambe nos a kaba wak di Irsais ku a kanta tambe huntu ku un remix ku Foyan Boys. Tambe ta hopi konosí awor aki rònt mundu. Un banda di Boneiru, boso tambe artistanan di Boneiru ku ta awor aki mundialmente konosí i Boneiru en bèrdat tin ku bira mas konosí pasobra te ainda hopi lugá no ta konosé Boneiru. Te ku ainda ku ora ku bo puntra un persona bo konosé Boneiru si bo ta na otro un isla òf kaminda ku bo bai keiru nan ta bisa no anto bale la pena semper nos Of ami personalmente ta biaha ku sea bandera, sticker, folder di Boneiru pa asina ei duna kada hende ku puntra laga nan bira konosí i despues ta yega Boneiru sí. I konta ku e komunikashon, e komunikashon el a drenta bèk i semper nos tin ku improvisá pasobra si no e ta keda ketu ketu si nos no ta. Informá di e informashonnan pa nos oyentenan i tambe nos ya nos ta e atrobe. Si, dispensá nos, tin ora en gewoon akinan e internet ta hopi slow. I ta kosnan, si, ta kosnan, ya mi sa pero ya mi a bisa algo. Ay, mi sa prome bia, ya mi ta tira culpa riba esei. Pero despensa mi, no, si, mi ta spera cu Shendel tende algun lokenan cu mi a papia. Tog of ora ku tokante di mundialmente konosí pa Gion. Sí? No, mi no, mi no, mi no, net, mi no skucha parti ei. Aha. Dor ku ora ku a keda ketu, mas sigui kombersá, bisa nos oyentenan kon Gion a aserká boso i mi ta kontentu ku boso dire a tum'é, a brasa loke Gion a bin kuné, ku awor aki Dor ku e ta konosí kaba mundialmente, Rincon Boys tambe a bira mas konosí Mas pa konosí, sí, korekto. sí, mas konosí. Anto mi a bisa tambe di Foyan Boys kon Irsais a remix bo ta mi ta manda tambe ku mi a mira ku tin basta view pa e dos. e dos videoclipnan ei. So mi ta volg, mi ta volg hopi nos artistanan boneriano ku ta pafor di Boneiru i tambe ku ta mundialmente konosí. Ma ainda nan ta full konosí pero ya nan a kuminsá tende di Boneiru sí. Ya. Sí, sí. E ta bai, Emma, Emma sa ki ta e kos, ami hopi bia ta bisa hopi hende. Nos nos ritmo crioyo no ami ta haña manera cu nos ta mucho mucho nos tin cu cuid'e nos tin cu proteg'e berdad pero segun ami nos mester por habri alo mas mas grandi e musica crioyo aki mi mi tin hopi fe y siguransa cu e musica aki yega Mundialmente e ta bay bira un musica hopi popular. Con por laga? Anto mi ta bay hopi leu, mi ta conoce un musico que en paz descanse ora aki cu ta bisa e ta yalurs riba nos con con boso ta toca e cuarta. E ta un musico cu a siña na Berkeley pero toch e ta haña nos musica crioyo y e tocamento y cuarta algo otro fo'i nan. El a purba imitá en por. Sí, sí. P'esei nos e bèrdat, nos mester keda brasa nos ritmo krioyo. Sigur, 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 sigur. E ta un ritmo ku hopi balor. Mi ta bai, mi ta bai lòs un primisia, mi ta bai menshoná nòmber ainda. Nos ta bezig si ku un artista internashonal atrobe. Ku no ta ku no ta di ku nan ta bisa ku no ta lokal. Momento ku nos a aserk'é ora ku nos a splik'é di di e músika ku el a bai riba el a bai riba YouTube el a skuch'é el a bira loko. Sí. E men sí e tabata e ta un artista ku eigenlijk si nos ta kla pa graba mañan el a Casi mente ta cla pa graba, so ta constantemente ke ta puntra con ta ke cantica, con ta ke cantica, ki dia nos ta graba, ki dia nos ta graba. Pero ta un artista hopi conoci mundialmente, pa nos aki bandanan tambe tin artista cu ta tin hitnan grandi, anto nos ta bezig cune actualmente, nos a cuminsa formula e cantica caba, e ta e ta bay bira den di tres tres artista, anto mi ta kere. Por ta pa algun un luna mas asina aki mi ta kere nos por finalisa tur kos pa e kantika por sali. Aha, bo ta papia di tres, prome ku bo sigui bo a bisa di tres artista, kua ta e otro anto? Gion, kua ta? Esun no bo ta menshona esei, pero e otro. Bo a bisa tres artista, of e dos nan, dos nan tanto ku tin ku bin ainda? Tres artista. Ke men tres artista ta bai kanta, ta bai kanta den un solo kantika. Ah, ok. Ah, mi a komprendé. E lo ta, ami mes lo ta un di nan, anto e dos artistanan si nos ta opta pa wanta nan un rato. Sí, sí, no ta problema. Pero ya nos sa algu. Sí, tur dos ta ok si kaba pa, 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 pa realisá e grabashon. Ah, hopi bon. Awel pronto ya oyentenan a skucha pronto Rincon Boys tin un kos kayente pa nos aki. Anto ta bira mundialmente trobe. E idea eigenlijk ku ku nos a wak pasobra nos ke pa pa nos musika e musika krioyo aki e mester sigui bai e mester sigui bai pa ami ta bisa bai lora mundu kompleto. Mi ta kòrda un temporada mi ku Airo Evers a yega sinta anto nos a nos a ègt manera Nos ke sinta papia riba e tópiko aki, anto nos ta keda bisa manera dikon nos ta por, ke mester bisa nos mester por. Ya ta algu ku por ta hopi bia ta nos meta ta manera muchu reservá pa nos laga nos kantika bai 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 mundialmente. I bo wak manera Emma ku sa wòrdu e e kuantu view esun di Mi Ta Mandá di Foyan Boys tin, kuantu view esun di Rincon Boys ta hañando, esei ta un indikashon kaba ku E kantika, e músika krioyo aki, si e sali eifó pa bai mundialmente, e ta bira un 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 de músikanan hopi popular sigur. Promé ku nos sigui papia, bo por duna un animashon na nos gruponan kultural na Boneiru? Bo por duna un animashon na nan? Ki bo ke bisa nan? Bo por. Lo mi ke bisa nan esaki, Ami tambe kisas no tabata pensa en prinsipio ku ku nos músika por bai Por usa por bai mundialmente. Un kos mi a hasi semper, mi a keda sinta p'e, mi a bai buska origen di di merengue, mi a buska origen di bachata, di salsa. Anto mi ta mira kon nan a kuminsá, anto kon e ritmonan ta, kon e salsa, e bachata òf e merengue ta wòrdu toká awor. Anto mi ta bisa si nan. lo tabata tin e miedu pa pa sigui desaroyá bai, mi ta kere nan músika tampoko lo no a a yega kaminda ke ta awo. Anto lokual mi ke bisa kada kompositor, kada areglista, kada agrupashon krioyo nan na Boneiru, Sigui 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 saka kantika purba drenta den kontakto ku ku artistanan internashonal di un manera pasobra tin hopi promotor esun ku nos ta drenta kuné awor ki ta base di un promotor nos ta drenta den areglo kuné anto esei ta e e e way ami ta bisa ku bo por kana yega ser ku artista grandi mi ta mira wak Foyan Boys a bai ku Irsais. Wak te na unda su kantika ta. Sí. Anota, kisas e kantika ki ta wòrdu toká partinan di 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 Europa ku ku personanan ku ta follow Earthsize, kisas no yun sa. Pero ta kantikanan mi tin fe ta e manera por ta ki esun di di tamiendenan di di Rincon Boys tambe, e tur e followernan di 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 Gion. di Jeon. Kisas nan tambe ta skucha e kantika, ta toka e kantika, pero nos aki banda nan no sa. Anto pero ta asina nos tin ku sigui, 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 anto nos kantiga bi tin fe ku e musika krioyo aki ta bai bira hopi popular mundialmente. Meskos ku un bachata, meskos ku un merengue, ku tur. Meskos ku nos ta kopia e kantikanan i pa nos toka nan, ta yega un tempu ku nan tambe ta bai hasié ku nos musika krioyo. I ta p'esei nos kada un fanátiko di kada grupo i òf di esun spesífikamente ku nan tambe ta share, si nan share e e piesa ei ku nan friendsnan, anto asina ei ta bira mas konosí ainda. Pasobra ku nan tin nan mes amigunan di mes e ta bira mas konosí ku un hende straño pa bai skuch'é ya. Pero ku nos tin friendsnan, nos tin kasi tur hende tin mas di 5000 friends di riba Facebook. Manda pa tur eseinan ya. Anto nan tambe por follow follow e artista. Si. Si mi por bisa di mi mes a base mi ta kere a base di e kantika di Tamiene nan a base di di Jeon ku ta mundialmente konosí. Despues ku e kantika di Tamiene nan a sali ku la bira hit anto maya asina hopi friends request di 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 hendenan bo a pone di di New York di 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 Florida numero anto bo ta ora bo accept nan nan ta cuminda bo ay bo sa nan ta gusta papia cu bo pero hoy en dia bo no ta confia tur hende riba riba e sistema aki pasobra bo por sa nunca cu tin hacker tambe mei mei di nan pero toch e ta e ta indica bo cu cu bo musica ta yegando e camindanan cu nos ta desea pa e yega. Y tambe tini nan un sa puntra unda Aruba ta keda of di unda bo ta tur esey nan sa puntra. Mi ta kere hopi nan ora mi ta kere ora cu nan scucha e cantica cu nan wak Jeon nan wak nos presentacion nan wak e video clip laga nos bisa mi ta kere hopi nan ta sa caba cu ta di cu ta di Aruba tin algun di nan cu cu Asta ta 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 bisa mi ku ku nan a yega bishita Aruba, Aruba ta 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 un nice place, ku sa kosnan asina. Si, si. I E ta hopi great. pa pa papiando di Aruba, kuantu aña kaba Shendel tin einan? Aktualmente mi ta bes di 18 aña kidana. 18. Den 18 aña basta basta experiencia musical tambe a haña eynan. Sí, pasobra cu e momento cu m'a yega Aruba, prome cu m'a biba Aruba ya m'a drenta e e banda unda cu Airo Avis nan cu ta WMT. Ke me momento cu m'a yega Aruba ta ta musica m'a keda m'a keda practica straight bai te awor. Un kos ku mi a gosa tambe ku boso bonerianonan semper ta huntu. No ta bèrdat? Sí, sí. I ora boso bin Boneiru, dos, tres huntu ta yega Boneiru. Sí, esei esei ta sigur. Nos tin nos tin un klik hopi hopi close ku otro. Aki nan mi tin ora mi mes ta bisa nan, ey, mane siman pasá djabièrnè mi ta tin, nos a bai kushiná kabritu, mi a bisa Jairo, mi a bisa Joel, mi ruman, nos nos tur a bin huntu un ratu, sinta kombersá, dal un kabritu stobá, dal un ko'i bebe, kombersá i bai kas bèk. Mi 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 ta haña parti hopi great paso tòg kada kada un tin su bida, kada un tin nan koe hasi, pero tòg nos a traha tempu pa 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 nos Sosialisá. huntu un ratu. Bon. Anto e e praktikamentu kon e ta bai? Un be pa siman o dos be pa siman? Awor aki boso ta bezig pa un grabashon. E a amplia e trainingnan? Aktualmente nos no ta train dor di e e e e pandemia kinan di covid ku tur e reglanan ku tin pa aglomerashon por ta hopi hende. Nos nos e prestashonnan ku nos a realisá poko dia na pa pa Dia di Rincon ku Aruba Dag esei nos a pone manera kuater sinku training. Nos ta train un bia pa siman pa pa no pone muchu atenshon ku nan ta mira hopi outo, aglomerashon i nada. Anto pero kada ken ta train si pasobra nos ta bisa manera ku ora repasá ku ora pasa mas riba kantikanan tin toká pero Musicalmente bo tin bo tin ku keda bo tin ku keda bezig. Sí. Bo no por bo no por para ketu. Sí, esei ta bon pa nos gruponan tambe tende aki na Boneiru. Sigui train na kas mes, skucha musika, pa asina bo keda den e e zwai. Korekto. No wara Tur di tur dia kos trobe. ami semper ta bisa tur kos ta praktika. E momento ku bo ku bo ku bo para ketu einan si mi ta kohe den mi mes si mi laga mi kuarto keda un luna Para ketu, ora mi bai ku mi tin bolbe bai kuinsa, ami ta keda prátikamente tur siman mi ta mi ta sinta ku mi kuartu ratu sinta pasa riba kartikanan. Tin ora mi ta purba toka mi ta bai riba YouTube mi ta hasta purba toka salsa riba mi kuarta. Bo sa pa mi pa mi pa amplia bo konosementu tambe un tiki i purba e ta yuda bo tambe pa bo krea melodianan nobo, ideanan nobo. Asina mes. Y nos ta conversando pero nos tin colaboradornan no, nos tin cu yama danki na nan ta hopi tres so, nos ta tuma un tiki tempo pa yama nan danki nos ta sigui conversa, e conversacion ta bay dushi, mi ke sa nos ta cera cu e videoclip, bo? Ah ok ok, zeker. Pensa kico mas nos por papia den videoclip, e baliadornan cu nos a mira den e videoclip. Bailarinanan ta bailarinanan ku ta den grupo kaba tòg? Ta hendenan ku sa balia, bo sa skohe. Sí, ta un, korekto. Ta un, ta un grupo di baile ku, ku, ku ta aktivamente, kasi bo pone konstantemente, konstant. Aha, juist. Sí, no, despensá nos un ratu. Pan ku beleg rico na sabor? Mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esei bo por saboreá na Between Two Buns. E ta abrí te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich kayente i hopi kuminda delisioso. Pa pedido yama shete uno shete, uno shete dos tres. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrot 49. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Bioconscious Na Bioconscious nos tin hopi produktonan orgániko, liber di kosnan artifishal i den tempu di strès aki hopi hende ta usa e lampinan di salu pa por bini na rust. Aroma diffuser ku diferente zetanan, entre otro eukaliptus i tambe flor. Diferente zeta pa e kueru ku ta seka, entre otro vitamina E, e famoso Oxi Plus i produktonan pa kushiná, kosnan fermentá ku e señora mes ta traha na kas, produktonan biológiko i tambe nan tin yoga mat, sensia, sali, biña kòrá i biña blanku sin alkohòl, e famoso Miraki Oil pa e kabei ku ta kai i kibra. I tokante sierto problemanan, entre otro digestivo, e e señora mes por duna bo un konseho. Kiko bo ta warda pasa na Be Your Conscious òf na Be Conscious i. Nan ta muchu pa menshoná. Pasa libremente na Boulevard Gobernador Nicolaas Debrot, 92, Unit A6. Nota e number di telefon, 717 1177. Be conscious. Sí, Sen Shendel, danki pa spera tur oyentenan ku ta bezig ta entusiasmá pa skucha nos kombersashon. Nos ta bèk e último diesinku minüt aki pa nos sigui kombersá di Shendel su eksperensia aya na Aruba i di e grupo Rincon Boys. Sí, Shendel, e mi a kombersá ku bo awor e dje bailarinanan, ta bailarinanan ku ta balia tur siman por bisa na hotelnan ei kisas. Bailarinanan, kon nos ta bisa, nan tin hopi eksperensia kaba. Korekto, nan tin un grupo di baile ku ku ta presentá di na na diferente okashon ke men mi mi no sta sigur si nan ta balia na hotel pero práktikamente tur show ku ku tin aki na Aruba e grupo di baile aki ta ta nan ta bira. Un grupo di di muchanan hoben nan ta baila tur kos, nan ta baila Crioyo, mi mira nan duna tur riba tur tipo di musica mi mira nan duna presentacionnan y nan ta haci hopi bon tambe, nan ta haci hopi bon. Y ken mas boso ta tin den e e videoclip? Hasta a Ginés tambe mi a mira. Si, si. Emo sa cu e e producer di e videoclip ta un producer cu ta traha hunto cu Jay-On tambe, cu ta un muchacho amo Silveri di Boneiru. Sí, con e fam ta? Sí. Silberi? Silberi, Ah, Silberi. ok. Mi no ta corda, el a, el a bisa mi, el a menciona mi nomber di su, di su mayornan, pero mi no, mi no ta corda. Ah, y ta bon, sí, e ke men eh, boneriano mes a haci esai, a produci e Correcto. bunita Yes. videoclip ei. Yes, yes. El a inke hopi bon den otro tambe, ke men, um, practicamente nos a yega Manera mi ta konforme manera hopi hende puntra mi di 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 kon bin mi mi asina den un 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 garetia un krewa pa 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 graba. Mi di kuné ora mi a yega e e producer di ku mi ban patras. Nos a kana bai patras kana bai patras mi yega e di ku mi sinta aki den. Mi di kuné ei den? E di ku mi si sinta aki den. Mi di kuné den e garetia kinan? E di ku mi si den e krewa aki. Mi di kuné okay. Anto ora mi a kai sinta e ora e ta kuminsá splika mi kiko tur nos bai hasi, kiko tur nos bai hasi, nos a keda pratik'é, pratik'é, pratik'é te ora pa e haña e e e mihó shòtnan. I kiko Shendel a gusta mas di e videoclip ei? Ke a impaktá mas tantu? Esei mester parti ku mas tantu a a a ku ami a hañ'é asina asina straño ke mi a di Mi mi no verwagt, mi no pensa nunca por ta cu un hende ta bai sinta graba un videoclip den den un crewa mo di bisa anto. Sí, sí. Ama mi oportunidad di pa siento ora mi a wak e potretnan, mi a wak e video tambe despues mi a haña hopi great. Anto esei ta un di partinan cu mas reaccion mi a haña riba dje, dje videoclip. E grupo mes completo, kico nan mes a Kon nos ta bisa a papia di e esei? Kiko nan a haña bon di e videoclip ei, e grupo mes, boso kompañeronan? Mas tantu den e grupo, lokual ku ku mas tantu bin dilanti e forma kon e e videoclip a wòrdu hinká den otro. Pasobra bo ta bo ta presentá, nan ta bisa bo lo presentá bèk. Bo le kita presentá, pero semper bai ta pa nan pa nan keda ami. Pasobra kada bia, mayoria bia ora bo a bo ta hasi algu otro, bo ta pone un bailá otro, bo ta dal un moveshon otro. Anto e forma ku nan ta hinka tur e kosnan ei den otro, esei ta e parti ku den Rincon Boys, esei ta e parti ku a impaktá mas tantu. I bo ta papia ta di un dia e ta òf diferente dia? Riba un dia so? Nos a hasi, nos a e grabashon a keda realisá ku ami a presentá dos dia. Em a presentá un dia den anochi, atardi pa anochi, anto e despues di tres dia bo le bai pa un atardi i Jeon tambe ta tin dianan ku e tambe a a hasi sierto grabashonnan manera dilanti aeropuerto asina i nan a pasa den diferente pakosnan seka diferente hende na nan negoshinan pa pa graba e trahadornan ora nan ta bisa. Ami Den e videoclip nan ta wak kuantu. Negoshinan a pasa si ke trahadónan pa pa realisá e grabashon. Hopi leuk. Tòg e producer tabata tin den su mente e ta sa kaba kiko presis e ke pa e videoclip. I e ta hasi mas tantu e ta produsí mas videoclip ku Gion, e meneer Silberie ei? Silberie, si esei ma esei esei mi a komprondé di nan, esei mi a komprondé di nan. Oké. Awel pronto ki nos ta bai mira esun ku e otro artista ku ta bisa e dos otro artistanan den hunto ku Rincon Boys. Korekto, sigur sigur, sigur sigur. Ku poder di Dios, ku fe, ku tur kos kana bon, mi ta kere, mi ta kalkulá ku pa algun luna mi ta kere no mester ta zover kuné pa e por tin un fecha pa sali. Anto kiko mas bo ke konta nos promé ku nos drai e videoclip ei? Tur locual mi ta kere mi por bisa di tanto di mi parti anto como di parti di Rincon Boys tambe. Sigur hopi hopi contento pa pa tur e atencion cu nos a ricibi semper di Boneiru, di Corsou, Hulanda, aki na Aruba mes tambe. Un kos ku un diferensia hopi grandi tin den tokamentu ora bo toka na Boneiru ku Kòrsou kompará ku ora bo toka na Aruba. Pasobra Aruba ta un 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 isla ku ta ku ta práktikamente multikultural. Te mende e músika krioyo nos por yega un kaminda toka krioyo henter anochi. Te mende nos mester vari'é ku ku un merengue, un bachata, un balada. Pasobra Tok, si nos bai toka na Boneiru, bo bo ta toka e músika krioyo ei, òf na Kòrsou bo ta ke henter anochi, niun hende ta kansa dje, pasobra tur hende gust'é. Akinan na Aruba e ta e ta un ritmo gusta, pero nos no por ta ke ful un anochi. Si ta un presentashon di di 45 minüt, un ora, nos ta hasié. Pero si ta pa den un fiesta privá ku bo tin ku toka dos te tres Dos te sèt. tres ora bo ta varia e. Nos tin ku varia sèt, nos tin ku varia. Ya boso akustumá Tin kaba. ora e ta. Tin ora ta asina pret ku ku bo ta den toká i nan ta enkontrá bo, Ey, bo tin un salsa? Ey, bo sa tin un salsa? Bo sa tin un salsa? Anto mi ta bisa, mi ta bisa, ya, nos ta un grupo krioyo, pero esei a pone tambe, a base di tur e petishon ei, ku nos ta bai train e e salsa di di Oscar de Leon, Llorarás. Llorarás, ya. Pero nos a train e ègt estilo. Con e gruponan na Cuba ta toca salsa, nos a traina den den estilo ei. Anto tambe ta un di cantica unda ora cu nos presente el a el a impacta masha bon men. Tin hende gusta balia salsa berdad. Y Chandel ta director musical di e grupo of ken ta e director musical? Si, ami ta ami ta fungi como director musical den den e banda, den e grupo. Y semper boso ta varia boso repertorio manera bo a bisa den fiestanan di mas ora y pero e 45 minuut tambe tin ora boso ta hinca un pieza por ta di di un artista di Corsou. Correcto, tin ora nos ta nos ta. Was machine mes. Sí, nos ta keda hasi esei, nos ta keda hinka semper e e e pa pa nos ta kon nan ta bisa pa bo pa bo sinti un un manera un interkambio kultural. Sí. Nos semper nos ta hinka di Kòrsou, nos ta hinka di Aruba tambe manera un un Vicente Kelly, un un Yes, sí. Padu asina. Esei tambe mi a nota sí. Sí, sí. Sí, ora ku Rincon Boys ta di Boneiru, nos sende na e Boneiru, pero tin algun di Rua tambe sí, pero semper bo ta kla pa bai skucha kiko e grupo ta bai trese. Korekto, korekto. Esei, esei ta un, esei ta un ko hopi importante. Pasobra ami tambe mayoria bia ora mi bai wak ku otro grupo, foral ora mi yega Boneiru, Pasobra tin un tin un par di grupo si por menshoná un di nan ku ta bo tin GC and Friends bo tin esun di Francis Celestijn e e muchanan F FMK algo asina no? FMK si, Formashon Musikal Krioyo. Korekto mi mi tin mi tin hopi aprecio pa mi mira kon e muchanan ta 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 desaroyando musicalmente biniendo ariba. Mi tin hopi aprecio pa pa Frensel con e ta e ta traha cu nan. Paso e ta eynan mi ta kere te camino cu nos tin cu cuminsa paso nos tur ta birando grandi ke mei compadre di e ta segun bo ta bira grandi e muchanan ta nan tin cu bin. E ta mi cu tempo cu ami ta mas chikito mi ta mira. Mi ta mira Emma mes a canta cu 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 Glenn and Friends un temporada. Sí, verdad. Cu Tante Orquídea, cu tur Tutti Frutti. I mean, ta mescor cu ami a cuminsa chikito ta mira Emma canta, awor cu ami ta cantando tin muchanan cu ta mira ami canta bien, ta asina e e Nan tin cu si, si. asina ta sigui draai. Ta Asina ta sigui berdad, bai. si, si. I e goso cu nos tin den esey, den e cantamento, ora bo ta haci muziek bo ta sinti bo Dushi. Tin ora bo bo ta e tres e tres cuarto y ora y bo ta pisa ya e ora yega caba anto gana di sigui no. Bo ta keda cu gana semper pa sigui canta of toca. Ora ora cu bo presenta bo tin cu trata mas tanto posibel pa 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 straluit e energia positivo e e energia di ambiente pa pa esun cu biba so. Si nos bai para toka gewoon normal sin smak bo ta balia un hende por bisa bo ku abo men ta enjoy di bo musica anto awor ami tin ku bai enjoy si ami semper ta bisa smile straluit energia straluit e ambiente pa hende ku bin ku abo tambe haña smak Sigur sigur pa balia mas tantu posibel. I laga nos ban skucha tambe hendenan. Nos ta ban mir'ele tambe aki na na Boneiru. Nos tin un kanal 74 di Mi TV, Vos di Boneiru, ku e oyentenan por sinta wak nos tambe na televishon. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo aunke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Cheon. Sí, bunita. Ka bo ta keda mir'é kada bia, no? Anto e sintá den e krewai, masha leuk mes. Esei a impaktá sigur sigur Shendel. Nos kombersashon ta asina dushi, pero nos ora yega. Ki dia nos por sigui kombersá atrobe? Dia ku bo tin grabashon nobo, nos ta welen pa kombersá kisas abo ku un mas kompañero di e grupo, pa asina nos keda informá di Rincon Boys. Danki pa nos kombersashon. Kiko bo ke finalisá kuné? Sí, mi ta kere mi ke bisa, mi ta kere dia ku nos ta asina so ver ku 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 e kantika ku nos ku papia mas over di dje, e próksimo ku nos lo bai saka, anto lo mi tra chèns, lo mi kontak ku Emma anto pa nos por sinta den un programa asina ke atrobe pa sinta deliberá erover. Mi ta haña Emma su su programa hopi bon. E ta un programa pasobra den e forma aki kisas un hende ku no sa ku ta hopi bia ta kisas ta wak mi presenta por ta vooral e muchanan ku a bini awor ku nan no wak for e tempu komo a kuminsa nan por tin un bista tòg kon kon e artista a kuminsa kon el a keda desaroyá pa te awor kaminda ki ta. Sí, mi tambe a pensa ku esei nos ke hasi tambe pa trese nos artistanan mas dilanti dor ku tin bèrdat nan ta mirau awor aki miro nan sa komo a kuminsá i bo tin un trayektoria amplio. Juist, juist. Tremendo programa. Masha danki. Tin un persona a tambe a manda bisa e programa ta great kombersando huntu ku Shendel. Masha danki. Danki Emma. Nos. Danki na Emma, danki na na henter e famia di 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 Bos Boneiru tambe. Mi ke manda un saludo tambe pa mi dos yunan na Boneiru, nan tambe ta bira sintonisando. Na mi mayornan, na tur fans, tur mi amigunan, na tur e e e koleganan di banda di Foyan Boys, GC and Friends, Timon, Sorry si acaso mi lubida algun. Nos grupo. Pero si, Tutti Frutti, a tabata wayam. Ah, mi ke, mi ke tende djis e nomber. Ay, leuk. Contento cu nos a conversa, sa. Mi ta contento. Un saludo pa tur bo coleganan di Rincon Boys, tur bo fannan tambe. Y nos lo keda den contacto. Hopi danki, Emma. Na orden semper. Oyentenan, te otro siman ku Dios ke.